Chole nai, chole nai. Tipra dophani choba chole nai. Chole nai, chole nai. Sara Tripura rajyo de Tipra dophani choba chole nai. Chole nai, chole nai. Sara Tripura rajyo de Tipra dophani choba chole nai. Chole nai, chole nai. No, hoda kram sak nangya wngmani tatwi Komol Kalai se nakar ma sannai. Ma sannai, ma sannai. Sara Tripura rajyo de Tipra dophani choba chole nai. Chole nai, chole nai. Sara Tripura rajyo de Tipra dophani choba chole nai. Chole nai, chole nai. Sara Tripura rajyo de Tipra dophani choba chole kha. Chole kha, chole kha. Sara Tripura rajyo de Tipra dophani choba chole kha. Chole kha, chole kha. Komol Kalai hai hai. Hai hai, hai hai. Dopha! Tipra dopha! Tipra dopha! Ma sannai, ma sannai. Tripura rajyo de Tipra dophani choba chole nai. Tipra dophani sara Tripura rajyo de choba chole nai. Sara Tripura rajyo de Tipra dophani choba chole nai. Narang Birendra Tripura no map ma sannai. Ma sannai, ma sannai. Komol Kalai sak nangya mane dati dati nakar ma sannai. Ma sannai, ma sannai. Ma sannai, ma sannai. Tripura rajyo de Tipra dophani choba chole nai. Tipra dophani sara Tripura rajyo de choba chole nai. Sara Tripura rajyo de Tipra dophani choba chole nai. Sak nangya mane tate tate Komol Kalai se nakar ma sannai. Ma sannai, ma sannai. Sara Tripura rajyo de Tipra dophani choba chole nai. Chole nai, chole nai. Sara Tripura rajyo de Tipra dophani choba chole nai. Chole nai, chole nai. Sara Tripura rajyo de Tipra dophani choba chole kha. Chole kha, chole kha. Sara Tripura rajyo de Tipra dophani choba chole kha. Chole kha, chole kha. Komol Kalai hai hai. Hai hai, hai hai. Dopha! Tipra dopha! Tipra dopha! Poilano joto lukurokno hambai. Tini iro chwng United Tripura Youth Association tei Hakutisa Tripura Hoda chwng joto mili tini chini thangnai 15 October 2021 Manikyakudo chini borom gwnang Naran Birendra Tripura no chini EM Komol Koloi je saknaiya wngmani eba hanang pinang khaimani, obono twi chwng tini Hakutisani lukurok kha dulaijak. Tei oboni bagwi tini kha dumung leri rally chwng ira kholaikha joto moyalni bororok. Tini oboni bagwi tini ang kesa kok sana muchugo. Thangnai 18 tarik October 2021 chini borom gwnang Naran sak nangya wngjakmani no twiwi chwng kaisa press meet khaikha. O press meet no rwksagwi kwbangma bororok kwbangma kok hamya silchakha chini sakago, kebo ba hino thansa sabina naio, kebo ba Tipra Mothani against sago, kebo ba Bubagrani against sago hinwi sago. Oboni bai tini ang poila tini clearly rwsana muchugo, tini chwng Tipra Mothani against ya, chwng Bubagrani thansani against ya, Bubagrani against ya, even chwng kunu Koloi hodani bo chwng against ya. Chwng tini iro bikhub eba kha dumung rally khaimani wngkha thangnai 15 October o je hosom bujon chathani chini EM Komol Koloi je tini Tripura society ni bokhorok eba head of society borom gwnang Naran Birendra Tripura no jebabe kok sai tongphuru sak nangya babe bo jebabe kok saka eba kok sai tongphuru kebeng kebeng wngkha, oboni chwng belai kheno kha dulaijak. Tini oboni baino tini ang lukurok thani swngnani muchugo. Thangnai 15 October o Manikyakudo je hosom bujon khaiphuru, o hosom bujon o je panago Kok Tripura news channel ni bade oro kunu news channel habwi manya. Hinkai jodi kothe news channel jodi no kwrwi hinkai barai khaiwi chini borom gwnang Naran kok samani video footage bai khe viral wngkha. Tini obo poila ang lukurok thani swngmung eba Kok Tripura eba EM Komol Koloi thani swngmung, babo barai khaiwi oro kothe news channel se kwrwi hinkai chini 19 ta hodani je okrarok jottono kok sai paikha, kebo 10 minute, kebo 8 minute, kebo 5 minute. Hinkhe oboni logio chini Naran kok saphuru tani bagwi kebeng jakha. Hinkai chwng nugo Kok Tripura news channel o je rophuru aiphuru chini Naran kok samani nukjakya. Jotto hodani okrarok kok samani nukjago, kintu chini Naran Birendra Tripura kok samani nukjakya. Oboni ulo barai khaiwi hosom bujon paimani yagulo chini Naran no je lasima singsa khaiwi je kebengwi kok saphuru kebengwi je video footage obono bai khe viral wngkha. Oboni bagwi tini ang sanani muchugo, oboni bagwi chwng keboni chwng against ya, kuno hodani chwng birudde ya, chwng Komol Koloi. Kogo tongo, "Hate sin, not sinner." Sumsok pap no se nasli di, kintu papi no ya. Oboni bai tini chwng Koloi hodano bo chwng nasliya, chwng thansano bo chwng nasliya, kintu Komol Koloini je choritro, bini je achoron, bini je behavior, o behavior no chwng tini nasliyo eba selengo. Oboni bai tini ang sanani muchugo je o dino jebabe khaiwi chini Naran no lasima singcha khaikha, obo Tripura hodarok chwng soi manliya. Oboni bagwi chwng thangnai 18 tarik press meet khaiwi chini borom gwnang EM Komol Koloi no chwng jora rokha je nwng je khaiphung chini Naran thani map mabinai eba nakar ma sannai. Tini bai almost 1 week eba 7 din, 7 days wngkha, tini sak jora Komol Koloini kunu reaction chwng manya. Borong thangnai salni satam sakango chini CEM Purna Chandra Jamatia tai Deputy CEM Animesh Debbarma tai Rajesh Tripura tai Debojit Tripura bok press meet khaiwi Naranni bagwi Komol Koloi nongwi nakar sankha. Obo tini ang swngnani muchugo lukurok thani, tini Tripura hasteo je kaisa CEM ni salaidoi tini Komol Koloi bo torwi thangkha. CEM ni salaidoi Komol Koloi torwi thangkha. Oboni bai tini ang lukurok swngna muchungmung, tani bagwi Komol Koloi nukjakyagwi, Komol Koloi chini Naran no nakar sanyagwi, tamo khe CEM nakar sana nangkha. Oboni bagwino tini ang tini sanani muchugo, jebabe chini Naran henosto khaijakha, jebabe chini Naran opoman khaijakha, o opoman khaimani pisone soboni yak tong? Tini chwng nugo Tripura hani borok ganangwi tini chwngno kwbangma comment khaio, thansano sabina naio, Bubagrano against hinwi. Kintu ang tini clearly tini i media rokni bising sana muchugo, tini Bubagrano je koyekjon borok, onek borok Bubagrani thansano proshno khaikha eba Bubagrano kok hamya saka. Tini oboni jotto majra wngkha Komol Koloi. Tini Komol Koloi se bo tini bo tahine bono Bibhishon, bo tini Bibhishon hai kheno bo rup lagwi tini bo Tipra Mothani thansano, Bubagrani thansano bo sabaina naiwi tini bo Tipra hodani okrano ongo tahinai hanang pinang khaiwi je kaisa bisringkhola srishti khaiwi tini Maharajani je Tipra Mothani je thansano bo sabaina naio. Ormai tini ang lukurok koina muchugo joto kisu je gotwi tongmani eba gotwi thangmani oboni mastermind eba nayok wngkha chini Komol Koloi. Oboni baino ang koinai lukurok thani, jodino khoroksa EM jonoprotinidhi bo tumungno khoroksa hodani hoda okra jodino osonman khai mano hinkai, bo bahai khe jono kolyan kam khainai eba jono sadharonni wngwi bo samung khai mannai. Oboni baino tini ang lukurok thani koina musugo, EM jonoprotinidhi eba representative ni salai doi tini khoroksa EM torwi thangkha, nongthani jotoni swngmung, nokno bo nongni bakha bakha nok answer khaidi. Oboni bai tini ang chini i khadumungni bisingtwi ang koinani musugo, EM Komol Koloino tini bo nini bai jora tongkho, nwng jodino chini Naran borom ganang Birendra Tripura jodino map biya hinkai, chwng bwskango chwng aro gorja chwng andolon chwng akhonlai, chwng imusuk bai thakya, chini andolon choli tongnai. Kintu nwng jodino nakar sankai chwng aiphuru wansuknai. Oboni baino ang koinai, chini Mister Komol Koloino dakti daktino chini Naran Birendra Tripurano map sanani, tei obo simi oboni loge loge chwng tini kok, tini koinani musugo luku jotto lukurok thani bobishoto kunu somajpoti jate imo hai khe political party ni leaders rok bai eba jonoprotinidhi bai osonman ta khaijak tong, tumungno osonman khaio hinkai chwng Tripura somaj, Tripura hodarok chwng bwskango andolon khainani chwng prostut ma tongnai. Hambai. Paithak kok tini je khadumung lama himbotok khaimani bisingo nok je bo motha hai ayakha bo tamoni hoite khaijakmani. Chwng tini himbotok himmani wngkha United Tripura Youth Association, Tripura Society ni kaisa young volunteer, young society, young organization. Tei boni logi chini Hokuktisa Moyal ni Tripura hodani kwbangma okra rok tongo. Hinkhe Ruaja tongo, Kumang tongo, kwbangma okra sakra tongo. Sudu Hokuktisa simi doi na? Hokuktisa tongo, chini Koromsora tongo, hinkhe Chichingsora tongo, SK Para tongo, Monu tongo. Hinkhe obo hai khe Longtrai Valley ni chwng joto Tipra rok, Tipra hodani borok chwng iro chwng Naran no je hanang pinang khaijakmani twi chwng khadulaikha. Hinkhe je twnwi je lama himbotok khailai mani je nokno chini Tripura hodani okara Narang bo rally khaidi hinwi di khaijakmani kalai. Tani hinkai bo kunu dino chwngno rally khaidi hinwi maniya. Tani hinkai chini Naran, chini somajno rokha khainani, chini somajno protection rinani wngkha chini somajni protiti nagorik, protiti Tripura hodani bororok, protiti Tripura somajni borokni daitto ba duty tongo je chini somajno rokha khainani eba chini somajni okra, chini Naranno chwng rokha khainani eba protection rinani chini daitto. Oni bagwi chwng tini Hokuktisa, Koromsora, Chichingsora, Monu joto Longtrai Valley ni joto Tripura sinairok, chwng Tripura somajni borok chwng iro kuthumlaikha khadumani pana khe. Nongni je sanmung ba nongni je demand no obo mane jagya hwnkhe nok bwskango tama khaijaknai? Jodi Mister Komol Koloi jodi no bo chini Naranni thani jodi no map biya hwnkhe nakar saniya hwnkhe chwng bwskango aro kwbangma choba khainani chwng wansukjak tongo, obo jephru jora phai chwng aphuru sanai tei chwng khaibo phunuknai. Hambai.